Ka tū te hui ahurei tuarua a Tākitimu hei te Taite e tū mai nei. Engari ko te kaupapa nui kei mua i te aroaro o te iwi o Ngāti Kahungunu, he whakarite i a rātou anō ki te pōhiri i ngā manuhiri. Ko te haka i te haka, te mahi kei mua i ngā uri o Tākitimu. Tēnei te pōhiri whakanui arā o Ngāti Kahungunu. Ki ngā uri o Tākitimu waka. Koinei te hui ahurei tuarua mā ngā uri o Tākitimu. Ko tōna kaupapa ko te whakawhānui i te mōhiotanga o ana uri ki tō rātou waka o Tākitimu. It's me, it's Tākitimu waka, that's where I descend from and so just to share my kōrero and to share the kōrero with other people, whakawhanaungatanga. He tika tērā, ko te whakamōhio ki ngā uri ko wai rātou. He aha hoki ō rātou pūrākau mō Tākitimu, mai Te Moananui-a-Kiwa tae noa ki Aotearoa. Ahakoa ko au te terenga uru mai nā te kahu, e mihi atu ana ki tā mātou miki tuakana i tēnei wā. Tuia ki tērā ko te reo o ngā wāhine kei te whakatau i te mauri o te hui. Ko Raina Ferris te kaikaranga matua o te hui ahurei. Nō reira, te reo karanga, te reo maioha, te reo aroha, te reo whakatau, kia whakatau pai te mauri o te hui. Nā te reo o ngā wahine. Hei te Tāite e tū mai nei, ka tīmata te hui ahurei o Tākitimu waka ki Heretaunga mō ngā rā e whā. Ngāhuia Wade, Te Karere.